Keluarga korban gangguan ginjal akut progresif atipikal (GGAPA) menghadiri sidang perdana gugatan perwakilan kelompok atau class action di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat. Mereka menuntut keadilan atas kasus tersebut. Pengadilan Negeri Jakarta Pusat pada Selasa 17 Januari mulai mendengarkan gugatan class action terhadap instansi pemerintah dan perusahaan farmasi saat keluarga anak-anak yang meninggal karena sirup obat batuk tercemar menuntut restitusi. Sejak tahun lalu, sekitar 200 anak di Indonesia telah meninggal karena gagal ginjal akut dan pihak berwenang mengatakan dua bahan etilena glikol dan dietilen glikol yang ditemukan dalam beberapa obat parasetamol berbasis sirup terkait dengan penyakit tersebut. Kedua bahan tersebut digunakan dalam anti beku, cairan rem, dan aplikasi industri lainnya, tetapi juga sebagai alternatif yang lebih murah di beberapa produk farmasi untuk gliserin, zat pelarut atau pengental di banyak sirup obat batuk. Namun bahan kimia tersebut bisa beracun dan dapat menyebabkan gagal ginjal akut. Ini perjuangan kedua kami sebagai orang tua. Perjuangan pertama kami adalah ketika anak kami perawatan di rumah sakit. Kebetulan anak saya selesai perjuangannya, anak saya meninggal, dan ini adalah perjuangan kedua saya dan juga orang tua lainnya. Ingat, bukan hanya pihak tergugat yang akan mempertanggungjawabkan, kami orang tua pun nanti akan mempertanggungjawabkan apa saja hak-hak anak kami yang dilanggar. 25 keluarga menggugat Kementerian Kesehatan, Kementerian Keuangan, regulator obat-obatan, dan setidaknya 8 perusahaan obat. Awan Puryadi, pengacara keluarga tersebut, mengatakan bahwa mereka masing-masing menginginkan kompensasi hingga 3,4 miliar rupiah. Kita berusaha untuk terus kejadian ini terus menjadi perhatian publik. Bahkan sampai hari ini kita sidang hari ini untuk mengingatkan kembali bahwa ada loh kejadian meninggal gagal ginjal akut, jangan sampai dilupakan. Dan kita bertekad itu tidak akan dilupakan. Kita akan terus menyampaikan ini kepada publik. Ini hal yang penting, nggak boleh terjadi lagi. Jangan kemudian Kemenkes, BPOM sekarang seakan-akan sudah nggak ada. Isu ini sudah selesai gitu loh. Pihak berwenang telah melarang beberapa sirup obat batuk dan melakukan tindakan hukum terhadap beberapa perusahaan farmasi yang produknya diduga mengandung bahan berbahaya tersebut. Saya menyesal anak saya dikasih parasetamol dari Alfifarma itu. Saya menyesalnya apa? Cenderung menyalahkan diri sendiri, Mas. Kalau anak saya tidak saya kasih obat parasetamol itu, mungkin ya. Anak saya sampai sekarang masih ada. Penyesalan terberat saya itu sih. Saya ngasih anak saya obat parasetamol itu. Perwakilan Kementerian Keuangan dan 5 perusahaan farmasi yang disebutkan dalam gugatan itu tidak menanggapi permintaan komentar, sedangkan 3 perusahaan lainnya tidak dapat dihubungi. Nusantara TV melaporkan.